Sizukufa bazalwane, sawuse silale xa siphumleni, haleluya. Asizukwazi tu ukufa ke ngoba ukufa akukho kuthi, haleluya. That is why iBhayibhile nanku unyawo lahleke buya, obekade lahlekile but ufumanekile, ebekade efile. Amen. Ngoku uvukile. Amen. Kodwa wahamba nyawo zombili. Amen. Haleluya. Then ngoba egcwele ihlabathi emane esebumnandini etya noba yintoni ehamba noba kuphi ebetheni ebefile. Amen. Haleluya. Amen. Kodwa xa ubuyayo wabuya wathi bawo ndonile kuwe naku uThixo osezulwini kodwa lo uvukile ke labafileyo. Amen. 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 Ndabi ngenye ilanga oh iyozatha umntana kuwe tata ndiyaxolisa kuwe nakuThixo. Amen. Esaxolisa kuwe wedwa nje akamqondi uThixo usaphila ukufa. Amen. Haleluya. Amen. Phaa etraining kudala kwakhonye umfo obayedle ngoshumayela etraining. Amen. Amen. Wayengafuni nengoma ngikashumayela. Haleluya. Amen. Wayesithi ushumayela uyokufa. Uba noba umhle uza kufa. Noba uyamazi? Yamazi kakhulu. Haleluya. Umhlaba kuseni. Ya. Yaani noba umde uza kufa. Nabudeli. Noba umfutshane Amen. uza kufa. Amen. Noba umnyama Uza kufa. Athi noba ugeza kakhulu ugeza ukufa. Oh, uyamazi. Athi noba uthule kakhulu uthule ukufa. Uyazumela loo nto leyo xa besayisini ayongena emnyiswane oko. Amen. Wayigqiba mhla ndagqiba lombona. Amen. Amen. Waphakama ngalabi wazixela ukumbani igama lakhe. Uhlala phi na? Amen. Amen. Wathi hayi ke igama lam ndikunokufa. Amen. Hayi bo. Ndihlala ekufeni. Amen. Ndibheke ekufeni. Amen. Uthi uqala igama lakhe, uqala uba usuka phi and uyaphi. Amen. Yintobo iqala igama lakhe, i-address yayo, kwayindawo yakho, ikwayindawo asuka kuyo yonke le nto le. Yonke le nto. Wathi hayi ndinokufa kwayigama lakhe. Amen. Ifani yam ngokwasekufeni. Amen. Hayi bo. Ndizalwa le kwanokufa kwam. Apho ndiyakhona, apho ndizohlala khona ndiyaphi? Ekufeni kwam. Amen. Amen. Ntombi ayifile nyhani le. Amen. Uba ndingeva ukuba isaphile ngayazi ukufa kukho. Amen. Uba ndingeva ukuba ngoku laa nto isaphile, hayi ngayazi uba ukufa kukho. Wasele kudala. Wasele? Kudala. Ndiyamazi. Hayi, laa nto kungamazi. Amen. Amen. So laa nto lo wesiwe ntoni? Ukufa. Kanti uyabona umhlabeni uba akukho ubomi. Nabo abantu baphile phaya esitratweni banxile, ah, ndizityele ubomi bam, ndizityele ubomi bam, bafile. Bafile. Baphile abantwana. Amen. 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 So laa nto wetyhilakele loo ndawo leyo. Haleluya. Amen. Wabuzwa yimini uba kutheni susehlengishwayo wathi wayazi imiselo yakho bangcwabo. Amen. Amen. Yazi imiselo yakho bangcwabo. Kwamangcwabo. Wawabona? Ndiyawazi. Injalo. Xa uhlengishwayo ukuphuma kwawo ngabo udwele ngongcwabo wodwa. Kodwa. Uba waphuma ngabo udwele ngoswayo. Ya. Awuye wehla ngabo ngongcwabo. Eh. Amen. Wathi niba washike ngiswayo enqabeni sakontoni? Ngongcwabo. Yakanjani ufika phawo? Amen. Amen. Ngoba uyabonga njengoba ephefumula eshumayela eteni yadabile emazesula nje ufile. Amen. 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 Amen.